Jæja, ágæta kylfingar, verið velkominn í regluvörðin 2019. Keppnin verður með hefðbundnu sniði, sá kylfingur sem á undan að svara 5 spurningum í röð. Hann fær að fara áfram á næstu þraut. Þegar þið að halda golfbolta á lofti 30 sinnum, vippa yfir 190 metra háa slá, sem auðvitað ekkert mál. Á farðið á loka þrautina, þar eigið þið að vippa golfkúlu á litlu varðar eyjuna sem út í tjörninni. Kylfingurinn sem hittir eyjuna á undan, hann sigrar í keppninni. Þannig að ef þið eru tilbúin, þá vil ég bara bjóða ykkur að byrja. Takk fyrir það. Gjörðu þið svo vel. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Þetta byrja svona errið. Það byrjar að fara átta báls. Ólafía komin á þriðju spurningu. Birgileifur ekki ennþá komin af fyrsta teik. Æ. Feilhögg, þarf að byrja upp á nýtt. Við förum bara aftur á fyrstu spurningu. Þetta ekkert skammast eitthvað fyrir þessu. Þið látið mig bara vita ef ég að trufla. Já. Þá, þú verður bara að láta mig vita. En ég erfitt að lesa spurninguna þegar þú ert að tala. Já, ok. Já, það alveg, eirað á mér. Þú ert alveg hrikalega trufla. Já, ok. Já, það hannig þessu með gengur þetta. Já, þessu með. Hún á síðustu spurningu. Ólafi á síðustu spurningu. Birgir á fyrstu. Ég aftur 50-50. Hún komin með þetta. Ólafía komin á næstu þraut. Okay. 30 sinnum, halda bolt á lofti, Birgi, ég hitti þig bara á eftir. 30, ok, áfram með smjörið, áfram með smjörið. Fýtt að fá þær í friði nú. Birgi, við sjáumst. Þetta klart. Jæja, Birgi búin og komin á aðra þraut. Þetta ekki mín kylfa. Þetta bara rétt. Oh my. Út af því að þeir eru núna komin á sömu þraut, þá þurfum við að skiptast á. Oh my god, ég þetta blöyt. Þórhildur, hann skallaði hann í stjettina. Ég sá son minn gera það minnst. Mamma, ringi í þig. Heyrðu, það er bótt. Þurfum við á fjórðu og síðustu þrautina. Birgir komin úr blokkinni. Heyrðu, þá er það sem sagt að hitta þessa risastóru eyju af 30 metra færi. Nú skiptist þið á að gera. Það þannig að tréð aðeins í leið. Það vantaði 1,5 metra hann. 10 cm frá. Vá, hvað er það nú? Þarna var það. Please. Núna er það. Jæja. Næstu því? Nei, það fór í flaggstöngina, kemur kallið minn. Þarna var það. Núi! Ég vissi alltaf að þú ert í minna. Reglu vörður ársins 2019, Birgileifur Hafþórsson. Til hamingju með þetta. Þeir lendir í vandræðum í reglunum. Já, þá hringi ég einhvern annan.